Efrog Newydd, y ddinas nad yw byth yn cysgu. Am ei fod hi'n hael greu hun bob dydd, bob awr. Pair dadeni o ni. Mae'r ddinas rhyfeddol hon wastad wedi denu pobl o bedwar ban y byd. Ac yn ei plith, pobl o Gymru. O'r dechrau, rydyn ni wedi chwarae rhan fawr yn stori'r ddinas hon. Stori llawn bwrlwm, llawn bywyd, llawn posibiliadau. Daethon nhw yma i wireddu breuddwydion, i ddechrau o'r newydd ac i greu'r dyfodol. Yn seiri, yn weithwyr, yn sylfaenwyr ac yn feirdd. Stori America yw ie, ond stori Gymreig hefyd. Dwi'n pensio'n hyn braidd. Da ni fatha reit ar bwys Times Square a dwi'n canu mewn cyngerdd efo line-up arbennig iawn heno. Dwi'n wir edrych ymlaen a mae'n anrhydedd llwyr cael bod yma. Mae'n ffantastig. Dwi fel arfer yn gweld hedfan yr holl fforadau'n ganu Cymraeg, ond mae pawb wedi dod at y fi heno. Mae'n fraint i fod yma ac yn canu mewn iaith brodorol ni Cymraeg yn Efrog Newydd. Dwi'n meddwl more bwysig. I really think this is important, having a stage, being in New York, the lights, all of that. It's a Welsh takeover in New York, which I love. Dwi'n siŵr na chwaraeon fydd yn dopig heno hefyd, gan fod Cymru mwy na thebyg yn fwy blaenllaw yn yr wythnosau nesaf gyda'r tîm ffwtbol. I'm supporting a 0-0 draw in the first game, and then we both beat England pretty badly. We both beat Iran, and then we move on to the next round. Ond i fod yn fama yng nghanol curiad calon Broadway, lle mae cerddoriaeth a'r ddrama mor bwysig iddyn nhw. Ni gymeryd drosodd y Sony Hall a gweld Cymru'n lledaenu I hadenydd arbennig iawn. Oh, I am over the moon, dwi'n hapus iawn. It's been great. Everyone's been fantastic. I can't wait to get on stage and sing and represent my country. Sony Hall, please put your hands together for our host this evening, Ioan Gruffudd. Croeso noswaith dda. Welcome to a night of celebration. We are here this evening to celebrate our connections. Cymru, Wales, USA. You are in for a treat this evening. Y gorau o Gymru. Cymru i'r byd. Sony Hall, rhowch groeso I Bryn Terfel. Amrantair y ser ddywedant ar hyd y nos. Dyma'r ffordd I frog o goniant ar hyd y nos. Golau ar y lliw tywyllwch I arddangos gwir brydferthwch. Teilir nefoedd mewn tawelwch. Lord, to thee my thoughts
are turning all through the night. All for thee my heart is yearning all through the night. Though sad fate our hearts may sever, parting will not last forever. There's a hope that leaves me never all through the night. O mor siriol gwen ar y seren ar hyd y nos. I olau o'i chwaer ddaiaren ar hyd y nos. Nos i'w henaint pan ddau castyd, ond I harlu dyn a'i hwyr ddydd. Rhawn ein golau gwan un y gilydd. Ar hyd y Barteinodd y berthyn yno ni gyd. Ac ie, pobl falch ydyn ni, lle bynnag y byddwn. Come on, Cymru! Dewch mlaen, bois! Ta ble ry ni yn y byd, mae cefnogaeth y wal goch yn codi'n uwch ac yn uwch o hyd. Dathlwn yr hiraeth a'r perthyn. Nid yn unig medrwn gynhyrchu tîm o safon cwpan y byd, ond medra'r genedl hon gynhyrchu cymaint os nad mwy o emosiwn, mwy o obaith a mwy o angerdd na gweddill y byd gyda'i gilydd. Cymer ddrws a chymer glo, I adael bwthyn bach y fro. Nes I rioed gael cymryd cam I fewn, ond yna ni fel y mae y drefn. Cymerwr a gwraig neu a hynny'n amser maith yn ôl. Nes I rioed gael eu cwmni go iawn, ond hel meddyliau cynnes llawn. Ond dyna ni fel y mae y drefn. Mae'r hein cwrdd yn cyrraedd sgwrs daw byth I ben. Dyna ni fel y mae y drefn. Yn byw a ffoi heb adael hoelen yn y pren.
cymer wynebau cyfarwydd glyn. Y cwbl sy'n awr di mynd yn hen. A peth mor od ydi hiraeth am yr hai. Nath fy llwybr bywyd i byth gyfarfod. Ond dyna ni fel y mae drefn. Mae'r hei yn cwrdd yn cyrraedd sgwrs dal byth i ben. A dyna ni o fel y mae drefn. Yn byw a ffwy heb adael hwylen yn y pren. Ysbryd yn chwarae yn y nos, yn y nos. A'r ganwyll yn llosgi yn y gornel. Dwi yma efo calon sydd wedi agor, sydd wedi agor. Yn llifo fel yr afon. Mae fy nhad ar goll yn y nos, yn y nos. A'r ganwyll yn llosgi yn y gornel. Clywed o'n siarad mewn iaith arall, mewn iaith arall. Dwi'n gwrando ond fedra i ddim deall. Mae'r pellter yn rhywbeth i neidio, i neidio. Mae'r pellter yn rhywbeth i neidio, i neidio. Mae'r pellter yn rhywbeth i neidio, i neidio. Mae'r pellter yn rhywbeth i neidio, i neidio.
Cydrodd hen weddi at y ddear. Ar ogli'r glaw yn disgyn ar y llwch ar y llwch. Ac eisio gweld am linell yn y mwg. Cwpan y byd 1958. Dyna'r tro diwetha i Gymru gyrraedd y gystadleuaeth. Mae'n teimlo mor bell yn ôl, cyn fy amser i, a chyn amser llawer ono ni. Ond nid nawr yr amser i edrych nôl. Mae'n amser i edrych mlaen, gyda gobeith unwaith eto. Y gobeith yna sy'n ein gyrru ni, yn ein hannog ni fod yn well, ac yn ein hysbrydoli, yn gwneud i'r galon gyflymu. Gore chwarae, cyd chwarae. Neges o Gymru i'r byd. Ar gêm gyntaf, y ddrau goch yn erbyn yr eryr penwyn. Cymru yn erbyn America. Ydy, mae'r ddraig yn barod i hedfan, a churiad ei hedenydd fel curiad ein calonau ble bynnag i ni yn y byd. Ma'n brif o fi. Dwi 'di bod yn meddwl am yr awyr las, a'r maes yn boeth o dan dy draed. Yn un o'r myrd ti byth ar ben dy hun, yn boeddio nes
I weld y wen yno. Cydio yn dyn i'r cyffro, anghofio bod y byd yn bod, a menyd ar y tro. Tonight isn't just about Wales to the world. We're also here to celebrate what the world has done for us. There are two special people who have championed Wales on the global stage, not just because they can, but because they want to, immersing themselves in our culture, language, and our national game. Heno, rydyn ni, bobl Cymru'n dweud diolch mewn ffordd arbennig iawn. Diolch y ddraig. I gyflwyno gwobr diolch y ddraig, dyma wyneb cyfarwydd o raglen Welcome to Wrexham, sydd wedi helpu perchnogion newydd Wrexham I ddysgu mwy am ei iaith. Rhowch croeso mawr I Maxine Hughes. Rob and Ryan have championed our nation at every opportunity. They've made it possible for Welsh to be heard across the world. The Welsh language belongs to all of us, and we all have a responsibility to make sure that it's spoken every day. Even if you only know a few words, use Welsh as much as you can. Felly, gan pobl Wrexham a Cymru I gyd, from the people of Wrexham and the whole of Wales, diolch yn fawr. Noswaith dda? Diolch yn fawr. Ryan and I would like to thank the Welsh Government, the Football Association of Wales, S4C, yw'r, and all of our friends in Wales for tonight's honor. We accept this with the full recognition that this last 2 years have been the real honor. Rob and I are first and foremost, we're storytellers, and we are so humbled by the fact the people of Wrexham and the nation of Wales have entrusted us to tell your story. You know, Wales, it's, as you know, it's a bottomless wellspring of incredible people with legendary stories of joy, of hope, of strength. It's a culture that is sometimes overlooked by its larger, louder neighbor in England. Hold on. As a Canadian, this is something that I know a little bit about. As an American, I feel like I have to address that last comment. Let's just move past it. Move past it. We're here for Wales. Let's focus on Wales. Fine, that's fair. Okay? Drop it. The truth is that the Welsh language is a great analogy for the land itself. It's not widely known enough. It's complex with remarkable depth, but once you get to know it, it's almost magical and incredibly beautiful. And even if you don't completely get it, the Welsh will still give you credit for trying. Yeah. How about Cymru am byth? Well said. Cymru am byth and up the town! Up the town forever, Rob. Dwi ddim yn hoffi efo Gwedd o aros yn y
fi, un, dau, tri, Dionne, un, dau, tri, amser party. Oh yeah, dwi ddim yn hoffi hedfan, gwerth aros yn yr unfa. I'm a mestyn, rwy'n dati. Ond y godi yn dal yn ôl, ond y leiliau sydd yn dod cael y gwenu yn twyrnu I dau ti. Diolch yn fawr. Tafarn y White Horse. Lle chwedlonol. Lle bu neb llai na Dylan Thomas yn yfed peint neu ddau un tro. Y dewin geiriau yn yfed deunaw whisky, a'i awener gweithaf hynny I gyd yn llifo. Rage. Rage against the dying of the light. Ond cyn Dylan, daeth miloedd o Gymru yma i'r Amerig, yn llawn breuddwydion, gan ddod â'i geiriau, ei iaith a'i diwylliant gyda nhw. Yn cynnal eisteddfodau a chymanfaoedd, gan feithrin celfyddyd ar hyd a lled y wlad. Drwy'r canrifoedd, hyd heddiw, rydyn ni wedi gosod ein stamp a'n hunaniaeth ar y byd. Melodiau hen gerddoriaeth mewn can newydd gyffroes.
Sage says some of the biggest talents grew up in the smallest towns. Fel coed mawr sy'n dechrau hoes fel hada, yn fama, da ni'n creu lle I freuddwydion fwrw gwraidd. Spreading through our spaces of green and blue, from mynydd mawr kissing the clouds to the white frothed waves of St David's shores. O'r gogledd i'r de, mae cynefin Cymru'n goch. Gwrandwch ar y sŵn, mae'r wal goch yn ddyddarol. A dragon-shaped shadow appears. Sparks flash from feet and fingertips. Mae'r dorf yn ymgynnull. اجتمعت الجموع. Fel un mae corws tanllyd y wal goch yn canu, am wlad wythienog o chwedla o air du. Of mothers, of fathers, and the rich soil of croeso and hope enough to fill Remay's cup. Sprouting shoots of Welsh pride in the Qatari sun. Mwyn cynnal tîm, rhaid cael seiliau cadarn. Mae'r lle yma'n llawn adeiladau anhygoel, fel hwn, Grand Central Station. A gafodd ei adnewyddu gyda llaw gan bensaer o Gaerdydd, John Bell, yn 1990. Heb anghofio chwaith Frank Lloyd Wright, pensaer enwocaf America, oedd ei wreiddau'n ddwfn yng Nghymru. Fe gynlluniodd amgueddfa'r Guggenheim, eicon o adeilad, agorwyd yn 1959. Ac mae adeiladau Frank Lloyd Wright yn amlwg iawn ar fap America. Adeiladau hyfryd a hyderus, sydd i'w gweld ar draws y wlad o Efrog Newydd, drwy Illinois ac I California. Painful photograph of music in the air. We can hear a laugh like a folded out chair, but nobody sits there. Only a longing stare with carols in love, carols in love. So put your arms around her, carols in love for the very last time, carols in love. And I'm so glad you found her. Love is everyone's. Underneath the sun's a yellow moon in a stranger's room. So dream a useless dream till it finally comes true. There's nothing else to do. Just let her care for you, 'cause Carol's in love. Look out. Carol's in love. Put your arms around her. Carol's in love for the very last time. Carol's in love, and I'm so glad you found her. Look and you will find no one's left behind. Carol's in love. Ooh, Carol's in love. Carol's in love. Ooh, Carol's in love. Anwyl Carol, dwi ddim yn gwybod lle wyt ti, ond dwi'n dy golli di'n fawr. Gobeithio bod ti'n hoffi'r darlun. Dwi'n drist fod rhaid I ti fynd. Dwi'n methu aros tan y dolyg. Dwi'n dy golli di'n fawr iawn. Gobeithio gyda amser hyfryd yn America. Dwi'n methu aros nes bod fi'n cael dod I America I aros gyda ti ar ben fy hun. Dwi'n caru ti gymaint. Nancy. So please miss your flight, 'cause Carol's been up all night, and she
needs no reply. She don't even need a reason why. She knows nobody's just one thing. She knows that you're her one thing. 'Cause Carol's in love. Ers y 90au cynnar, dwi wedi bod yn eitha ffodus, Ioan, i fod yn perfformio yn y Metropolitan Opera. Ond o ran diwylliant dinas, mae yna neuaddau gwahanol. Os dwi'n cofio un peth oedd yn anhygoel, oedd gwneud Sweeney Todd gyda Dame Emma Thompson yn yr Avery Fisher Hall. Ond hefyd mae'r stori enwog does. Excuse me, sir, do you know the way to Carnegie Hall? Yes, I do, sir. Practice, practice, practice. Ymarfer. Carnegie Hall yn un o'r llefydd mwyaf arbennig i perfformio ynddo. Wyt ti'n teimlo pan wyt ti yn teithio ar hyd y byd bod ti'n cymryd y Gymreigtod gyda ti a bod ti'n teimlo bod ti'n rhyw fath o falle lysgennad dros yr iaith? Yn sicr, Ioan. Mae'n elfen sydd yn holl bwysig yn mhob cornel o sut mae ngyrfa i wedi datblygu. Y ffaith mod i'n Gymro, mod i'n siarad Cymraeg, da chi'n cymeryd y teitl o fod yn lysgennad drwy gerddoriaeth. Mae'n bwysig iawn pan maen nhw'n deud yn enw i the Welsh-based baritons. Mae hynna'n deud dipyn dydi, Ioan? Ydy. Welsh-based bariton. Dim the based bariton from Wales. Ie. Cyn yn enw i gael ei ddeud bod Cymru a phwysigrwydd mae hynna'n gwneud i mi wenu. Hyfryd. Ni'n lwcus achos i ni'n dilyn yn ôl traed enwogion ddath o'n blaen ni yn yn VD, Richard Burton, Anthony Hopkins, a wrth gwrs yn dy VD, mae yna sawl un dwi'n siŵr oedd yn ddylanwad mawr yn y tŷ. Pan o'n i'n ifanc, Ioan, pan o'n i'n meddwl am y pobl yma sydd wedi lledaenu adenydd, o pobl fel Tom Jones a Shirley Bassey, Anthony Hopkins. Ond wrth gwrs mae'r cantorion opera ddaru aredig y tir i nina fynd i berfformio yn rhyngwladol fel Sir Geraint Evans, fel Stuart Burrows, fel Dame Gwyneth Jones, fel Margaret Price. Maen nhw'n elfen mor bwysig yn agor y clo i'n cenhedlaeth ni, a gobeithio bod ni'n cario ymlaen hynny i'r cenhedlaeth sydd i ddod hefyd. Hyfryd iawn. Un a blentyn ar fy mynwes, clyd a chanes a diw hon. Breichiau mam sy'n y dyn amdanat, cariad mam sydd dan fy mron. Un a blentyn nid oes yma, ddim i'r oddi ti fraw. Un a'n tawel anwyl blentyn, un a'n y fwyn ar fron dyfan. Un a blentyn hen o hynna, un a'n y fwyn a tlws ailyn. Pam yr wyt a nawr yn gwenu, gwenyn y dirion yn dy hun. Ai angylion ddrys yn gwenu, arna ti yn gwenyn llawn. Ti
Bethau'n y gwenyn ôl dan hynno, o'n dawel ar y ddamron. Paid a gofni dim ond deilen, Gira ar y ddor. Paid a gofni tan fach unig, sia ar lan amor. Un a blentyn nid oes yma ddim i roddi i ti ddraw. Gwen a'n dawel annwyl blentyn ar yr enghyl Pan chwaraeodd tîm Cymru yn erbyn Wcrain, y gêm honno pan oedd popeth yn y fantol, dangoson ni barch a chydymdeimlad â gwlad sy'n dioddef ferchyllderau'r ryfel. Roedd yn iam i Gymru ennill wrth gwrs, ond oedden ni ddim am i Wcrain golli chwaith. Gall gobaith wrth sefyll popeth. Eleni, mae Urdd Gobaith Cymru'n dathlu ben blwydd yn 100 oed. Ac yn ganolog i holl weithgareddau'r mudiad, mae ei neges heddwch ac ewyllus da. Neges syml o obeth a brawdgarwch gan Gymru i'r byd. Dymuniad clir gan blant a ieuenctid Cymru am i ni a gweddill y byd greu dyfodol gwell. Undod, gobaith a chwarae teg. Mae'r cloc yn ticio, ac mae'n byd ni ar dan. Mae'n amser i ni ddeffro. Llifogydd tanau newyn a thlodi. Dyma ein reality ni. Mae'n amser deffro, yeah, yeah. Pam ein bod ni dal i gredu. Yeah, yeah, y gallwn brynu ein ffordd allan.
dyma yw'n haddewid ni. Beth yw dy addewid i, nid ni fydd yn dioddau gynta, felly dyma ein haddewid i newid, ein ffordd o fyw. I alw am newid systemig mwyn yr ein wledydd y debyd eang, mwyn dyfodol ein cartref. Mae'n amser deffro, pan mae'n bod ni dal i gredu. Y gallwn brynu ein ffordd allan. Dyma yw'n haddewid ni. Beth yw dy addewid i? Neges o fy ffôn, but there's no interest at all. Dwi yn y car, dwi hefo hi, dwi di blin o sgen a'i megni, a mae'r ci yn fod i fynd i olchi wallt. Does na neb ar ôl i wylio'r haul y machlyd, i orwedd ar y fysgwydd. Does na neb ar ôl glaw y ferch sydd yn fy mreiddwyd, sy'n neud i deimla'n hapus. Siarad fel fy modi, yn berson mor brofiadol, ond i fod yn onest, I'm way out of my depth. Yn pregethu am ddoethi neb gweiddi ar dop fy llais, ond ysdennau byd doethi i'w ddweud. Does na neb ar ôl i wylio'r haul y machlyd, i orwedd ar y fysgwydd. Does na neb ar ôl glaw y ferch sydd yn fy mreiddwyd, i neud i deimlo'n hapus. Fysgwydd. Does na neb ar ôl glaw y ferch sydd yn fy mreiddwyd, sy'n neud i deimla'n hapus. Diolch yn fawr iawn pawb. Rydyn ni wedi aros am 64 o flynyddoedd am gyfle arall i chwarae yng nghwpan y byd. Byddwn ni gyd mewn siŵr wedi ennill os down ar cwpan yn ôl neu beidio. Bydd llygad y byd ar y tîm, ond bydd Cymru gyfan yn cyd chwarae. Shining high.